Eftirliti með konu sem lést á hjúkrunaheimili í Reykjanesbæ í fyrra var verulega ábótavant. Þetta niðurstaða landlæknis. Dóttir konunnar gagnrýnir að atvikið hafi engar afleiðingar fyrir hjúkrunaheimilið. Ekkert samkomulag í sjónmáli þinglok og samningaviðræður í hnút. Forsætisráðherra segir minnihlutann ósamstíga en þriðji orkupakkinn þvælist helst fyrir. Hann aftur á dagskrá á morgun. Öll umfjöllun aðgerðir kínverska hersins í stúdentamótmálum á torgi hins himneska friðar enn bönnuð í Kína. 30 ári eru frá mótmælunum. Það eru gleði fréttir frá Faxaflóa því sandsílastofnin að hjarna við og þar með lundin. Rannsóknarleiðangur í dag leiddi í ljós að fugl á eggjum í fjórum lundahólum af fimm í Akurey. Kappróður, dorgveiðikeppni og siglingar voru víða land helgina í tilefna sjómannadeginum. Í Súðavík var þess minnst að hálf öld frá björgun skipverja á Svaninu. Gott kvöld. Landlæknir hefur komist að þeirri niðurstöðu að eftirlit með konu sem lést á hjúkrunaheimili Hrafnistu í Reykjanesbæ hafi verið verulega ábótavant. Dóttir konunnar gagnrýnir að þrátt fyrir það séu engar afleiðingar fyrir Hrafnistu, ekki einu sinni áminning. Þóra Sigríður Njálsdóttir fékk heila blóðfall einungis 62 ára gömul. Hún lést á hjúkrunarheimilinu Hrafnistu Nesvöllum í nóvember í fyrra eftir að hafa kafnað á brauðbita. Fjallað var málið í fréttum RÚF þar sem dætur Þóru sögðu að þær teldu að Hrafnista hefði ekki tryggt öryggi móður þeirra. Dóttir Þóru segir vonbrigði hvernig forstuðumenn Hrafnistu brugðust við kvörtunum systranna. Þannig höfðu þeir meðal annars látið hafa eftir sér opinberlega að tvær hliðar væri á öllum málum. Forsvarsmenn Hrafnistu vildu ekki tjá sig að svo stöddu. Við erum svona að draga úr sögu okkar og reyna að, já, láta hljóma eins og þetta sé ekki satt og rétt sem við erum að segja. Þóra átti erfitt með að kyngja og sveldist auðveldlega á eftir heilablóðfallið. Í úttekt landlæknis segir að hún hafi því þurft maukfæði. Þegar hún lést var hún að borða brauð án skorpu með smjöri og osti sem telst ekki maukfæði. Fram kemur í niðurstöðu landlæknis að Þóra var algjörlega ósjálfbjarga við að matast. Því þurfti að fylgjast vel með henni þegar hún borðaði. Aftur á móti hafi reglum hjúkrunarheimilisins hvernig eftirlitinu skildi háttað verið ábótavant. Þegar Þóra lést hafði hún verið án eftirlits við máltíð í að minnsta kosti 10 mínútur. Þar sem engin vitni urði að andlátinu ályktaði starfsfólk ranglega að eðlilegan dauðdaga hafi verið að ræða. Samkvæmt niðurstöðu landlæknis var eftirliti með Þóru verulega ábótavant á hjúkrunarheimilinu. En það sem að eiginlega kom okkur óvart og eiginlega gerði okkur svolítið bara sorgmættar voru viðbrögð landlæknis við þessu öllu saman. Að stofnunin að Nesvellir ekki látið sæta neinni ábyrgð og viðhorfið virðist bara vera gerðu betur næst. Fríður segir skrítið að ekkert sé minnst á að viðeigandi öryggisbúnaður, neyðarhnappur, hafi ekki verið til staðar. Þá hafi hvergi komið fram að stofnunin ætli að breyta verklagi sínu eftir atvikið. Og bara að maður finni það að þeir vilji virkilega læra af mistökunum sínum. Pattstaðir komin upp á Alþingi. Stjórnarandstaðan bíður eftir útspili ríkisstjórnarinnar og forsætisráðherra segir minnihlutann verða að komast að samkomulagi innbyrðis. Varaformaður Viðreisnar segir orkupakkan á ábyrgð ríkisstjórnarinnar en ekki minnihlutans. Enn allt óljóst með framhald þingstarfa. Nú síðast á föstudag boðaði forseti Alþingis alla þingflokksformenn á fund til að freista þessa að ræða störfin framundan og sá fundur bar ekki árangur og því boðaði forsætisráðherra alla formenn flokkana á fund hér í Alþingishúsinu upp úr hádegi í dag til að ræða sömu mál og við tókum tvo fulltrúa stjórnarandstöðunar tali fyrir fundin. Við bíðum það eftir því hvaða útspil meirihlutinn ætlar að koma með núna til þess að reyna að höggva þann hnút sem að þingstörfin hafa verið í og tryggja þá að við getum haldið hér áfram að vinna að mikilvægum málum. Ætli við séum ekki bara að fara að skoða það hvort það sé einhver grundvöllur fyrir því að semja mál sem að við ætlum að sem að stjórnarandstaðan tilbúin til þess að hleypa í gegn og hvaða mál ekki.
Hófst þá fundurinn sem stóð yfir í það bil 2 klukkustundir en formenn stjórnarflokkana fóru hálftíma fyrr og stjórnarandstaðan satt eftir. Formennirnir sammæltust að fundurinn hafi verið heldur gagnlítill. Það ekkert samkomulag það hvernig að ljúka umræðan þriðja orkupakkan og sömuleiðis eru nokkur önnur mál sem ekki samkomulag hvernig að kort að ljúka umræðum þannig að við erum bara í miðri á í þessu samtali. Hvernig samstaðan innan stjórnar andstöðunar önnur mál en þriðja orkupakkan? Já, hún náttúrulega lítilega því að þetta eru svo ólíkir flokkar. En nei, það ofsögum sagt. Við erum í raunni sammála held ég flest málin, svona í stórum dráttum, en auðvitað ekki öll. Það viðfangsefni meiri hlutans ríkisstjórnarinnar að semja þá framgang þess máls við Miðflokkinn. Þar liggur ágreiningurinn og ábyrðin þeirra ekki okkar að leysa það. Menn eru í raun ekki komnir af stað með að ræða hugsanleg þinglok, hvaða mál kynnu að detta út og hvaða breytingar kynnu að vera hægt að gera á málum til þess að að menna þeir svona sæmilegri samstöðu hvernig þetta myndi klárast. Auðvitað eru allir reiðbúnir að skoða hins vegar hvort að séu einhver mál sem megi bíða með sé ekki ástæða til að klára en þá þurfum við að hafa heildarmyndin undir og hún ekki komin fram. Framhald síðari umræðu þriðja orkupakkan á dagskrá Alþingis á morgun að lokinni atkvæðagreiðslu 13 mál sem komust á dagskrá fyrir helgi. Katrín segist vænta þess að forseti Alþingis fundi með þingflokksformönnum á morgun framhaldið. Ef að orkupakka umræðan byrjar aftur á morgun, þá gefst tækifæri til þess að fara yfir allmargt sem að hefur komið upp hjá okkur í millitíðinni frá því við vorum að ræða þetta síðast. Auðvitað liggur þetta fyrir að þinginu mun ekki ljúka á tilsettum tíma og ég reiðbúin undir það að það geti staðið töluvert langt inn í sumarið. Það í sjálfu sér ekki vandamál en auðvitað skipti máli og þetta það minn vilji að við getum náð saman það hvernig við viljum að þinghaldi líti hér út næstu daga og vikur. Auðvitað væri það ákjósanlegt. Sú stað ekki komin. 30 ár eru frá mótmælum á torgi hins himneska friðar sem enduðu með mannskæðu inngripi kínverska hersins. En það dag í dag eru öll umfjöllunum atburðina bönnuð í Kína. Á torgi hins himneska friðar stendur nú uppblásinn skriðdreki og á móti honum maður sömu gerðar. Verkið sækir innblástur í einhverjar þekktustu fréttamyndir síðustu aldar. Maðurinn með hendurnar fullar býður skriðdreka birgin, mynd sem var táknræn fyrir atburði sem margir minnast nú 30 árum síðar. Mótmælin snýrist í grófum dráttum gegn efnahagslegum umbótum sem Deng Xiaoping leiddi í landinu eftir andlát leiðtogans Mao Zedong. Hópum menntafólks þótti hagur þeirra ekki vænkast til jafns við aðrar stéttir landsins, auk þess sem það óskaði eftir auknu pólitísku frelsi. Mótmæli fóru stigvaxandi og í byrjun júní árið 1989 framfylgdi kínverski herinn fyrirskipunum að koma öllum mótmælendum af torgi hins himneska friðar í Peking. Frásagnir því sem þarna gerðist eru mjög reiki og afar ólíkar eftir því hver segir frá. Following days I went back to my school. I tried to argue with my friends whether there was a crackdown, a military crackdown or a massacre and that our government told us it was just make up by the media of the West. But very soon I shut up because we know that arrest was going on throughout the country. Það sama má segja fregnir af mannfalli sem stjórnvöld í Kína hafa aldrei vilja staðfesta, hvort tugir, hundruð eða þúsundir hafi látist. Wei Fenghei, varnarmálaráðherra Kína, gaf því sjaldgæf svör atburðina á blaðamannafundi í dag. Þar sagði hann að stjórnvöld hefðu á sínum tíma gripi til réttra aðgerða til að stöðva óróa í landinu. Chinese people are still doing their best to try to remember what happened 30 years ago. Sometimes remembrance is one of the most humble form of resistance. Það margt ógert á Íslandi þegar kemur aðlögun að breyttri veðráttu og tíðari hamförum vegna loftslagsbreytinga. Þetta segir formaður loftslagsráðs. Hér á landi þarf að bregðast við aukinni úrkomu. Aðlögun að breyttum veruleika eitt tveggja megin viðbráða sem samfélögum allan heim þurfa að grípa til vegna loftslagsbreytinga. Hin leiðin snýst að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda til að hægja á breytingunum. Oftar en ekki fara þessar mismunandi leiðir saman. Þetta eru raunverulega forvarnir.
og með því að búa því undir það sem að kemur til að gerast að það getur dregið úr tjóni og raunverulega haldið áfram efnaðarstarfsemi á þess að hún skaðist. Ein stærsta áskorunin við val á aðlögunar að gerðum er að átta sig á áhrifum hærri meðalhita á jörðinni á mismunandi svæði heimsins. Á einum stað mun hækkandi sjávarstaða sökkva verðmætu landi, annar staðar leiðir hærra hitastig til tíðari gróðurelda og enn annar staðar veldur ákafari úrkoma flóðum í mannabyggðum. Samfélög þurfa bregðast við þessum breytingum. In many cases, these efforts have been taken for reasons other than climate change adaptation, but effectively are achieving those objectives. Generally, an issue that countries have to respond to is either too much water or too little water. Increasingly, we're seeing in Europe the increase of cloud outbursts, and this leading to flooding in particular. So this has been a major focus of most countries and I understand also here in Reykjavík. Loftslagsráð stóð fyrir að ráðstefnu á dögunum aðlögunar aðgerðir á Íslandi. Hingað til hafa íslensk stjórnvöld lagt meiri áherslu á hinn aðgerðaflokkin og reynt að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Við eigum hér á landi ekki heildstæða áætlun. Það er ekki ein aðlögunarstefna og því þarf að breyta. En ég vil ekki að við fáum þá tilfinningun að ekkert hafi verið gert á þessu sviði, því það er rangt, en það þarf að gera meira. Fimm slösuðust en þó ekki alvarlega við árekstur skemmtiferðaskips í Feneyjum á Ítalíu fyrir í dag. Skipstjóri náði ekki að stöðva skipið sökum vélarbilunar með þeim afleiðingum að það sigldi á aðra ferju og Feneyja höfn. Á 3000 voru um borð, en talsvert hefur verið rætt umferð skemmtiferðaskipa í Feneyjum undanfarið og ekki ólíklegt að slysið í dag verði vatn á myllu þeirra sem vilja láta breyta fyrirkomulagi slíkra siglinga í borginni. È l'ennesima dimostrazione che il canale della Giudecca non è più consentito, non è più pensabile che sia attraversato dalle grandi navi. Non devono più passare da San Marco. L'amministrazione comunale su questo, insomma, l'ha detto chiaramente, l'abbiamo espresso in tutte le salse e adesso il ministro decida rapidamente. Hann notar nefið og klærnar sem eru býsna góðar fyrir gröft og eiginlega eins og skóflur, en þannig tekst lundanum að grafa sér djúpa holu til að verpa í. Árleg lundatalning hófst í Akurey og Kollafirði í dag. Hér að hefjast árleg vorferð fuglafræðinga út í Akurey til þess að kanna fjölda lunda í inni. Það gott í sjóun þennan morguninn og varla sést hvítt í bárum. Þetta tíunda árið sem erpursnær Hansen fer út í Akurey til að kanna ástand lunda. Erpur kannar stöðuna í 12 eyjum landið en gott að byrja árlegan könnunaleiðangurinn í Akurey. Þar vorar snemma. Það þarf að fara gætilega frá borði og á land í nógur af sleipum þaranum. Sílamáfur og frændur hans taka það óstint upp að róð þeirra sé raskað á sunnudagsmótni. Erpur og félagar hans hafa mert lundahólurnar og geta þannig borið saman varp milli ára. Þetta engin skrifborðsvinna heldur henda menn sér á jörðina milli þúfna. Hvaða græjur ertu með hérna? Þetta semst holumyndavél, við erum með tvær svona. Þetta hérna linsan og bara myndavél hérna inn í sem að sér á innflöðra spektruminu. Lundin sér ekki ljósið, þannig að hann sér okkur aldrei. En við sjáum hann. Hóla 641. Fyrir neðan hæl 910. Ertu búin að finna lunda? Já, hann liggur hérna. Hann gæði að sjá. Já. Sér það? Þetta verið að gílinn hefur hristið hann. Ég sé, já, hann horfir beint á mig hérna. Það er aukning frá því fyrra. Hún var hvað 72% minni mig í fyrra, eitthvað um það, og núna komum við 80%. Þannig að það er meira að fjölga, hólan sem er orkuð í. Kanntu einhverja skýringa því? Já, hérna í Akureyja hefur verið að sjá síli tvö árun í röð og tölvöld mikið. Það var mjög góður varparangur inn í fyrra. Bara gleði fréttir. Faxaflóðin er hérna fyrstur að sína batamerki hjá sílinu. Lundin býsna góður í að byggja sér heimkynni. Þessar holur hans, þar geta orðið býsna langar, allt upp í 4 metra að lengd. Af hverju þarf fuglun svona djúpa holu? Hann að venda sig fyrir, sem sagt, þá geta bóðið fóraldinn að fæða og skila ungan eftir í öruggu skjóli fyrir rándýrum. Hvernig fer hann að því að grafa holuna? Hann notar nefið einhverju liti en mikið til er þetta með, hann með mjög góðar graftarklær sem hálfgerðar skóflur bara og getur stillt þær alveg allar áttir, þannig að hann er ansi vel búinn í þetta.
Sjóslys endaði við ekki vel, en þetta gerði það. Þetta segir meðframleiðandi heimildamyndar björgun skipverja á Svaninum frá Súðavík sem fórst fyrir 50 árum. Álftfiskra sjómanna sem hvíla í votri gröf var minnst í Súðavík í dag. Þá var þess minnst að í ár eru 50 ár frá björgun 6 skipverja á Svaninum IS frá Súðavík. Það var þetta þriðji báturinn í röð í þessu litla þorpi sem fór. Því árin tvö og undan þá fórust tveir bátar, Freyja og Trausti, með allir áhöfn. Áttamanns fórust með Freyju og Trausta veturinn 1967 og 1968. Þannig að þegar Súvíkinga frétti að Svanurum væri sokkin og óvíst áhöfnina, þá getið þið ímyndöku hvernig ástandi var í þorpinu, hvernig sálalífi var og þið getið líka kannski ímyndökur hvíli gleðitilfinning það varð hjá öllum þarsbúum þegar fréttir bárust að því að það væri búið að bjarga áhöfninni. Og þessi gleðitilfinning eitthvað sem að við viljum varveita. Björgunurinnar var minnst með frumsýningu heimildamyndar eftir Hall Örn Árnason og Ragnar Bragason í samkomuhúsinu í Súðavík. Skipverjum var bjargað úr gúmbáti sem þeir komust í eftir miklar þrekrunir og margra klukkustunda volk. Þú ráttaði á því að þeir myndu nú ekki lifa lengi á fyrri gúmbátnum? Ég var að vissu það að þetta er gott að horfum. Þá segir Gretar þessi stóru orð. Ég ætla að reyna að ná í hinn gúmbátinn. Það betra að eitt fara eldur en allir. Í nýrri sjóslysasögu Álftfirðinga kemur fram að síðan Svanurinn fórst hefur einn bátur frá Súðavík með einum manni farist. En 42 menn fórust frá 1900 til ársins 1968 í þorpi sem taldi minna en 300 manns. Allir mistu einhvern. Þetta er alveg ótrúlegt hvað fólk kemst yfir, hvað fólk nær að bjarga sér. Ímyndaðir allar eiginkonuna, konuna með börnin sem eruð eftir, en komu samt öllum börnunum til manns. Þetta er bara alveg ótrúlegt. Sjómannadagurinn var haldinn hátíðlegur allt land í dag. Víða var öll helgin lögð undir og sums staðar voru 4 daga hátíðahöld. Það voru 2 daga hátíðarhöld á Akureyri í tilefni sjómannadagsins. Í dag var gestum hátíðarinnar boðið upp á siglingu með húna öðrum þar sem hann hélt til móts við smábáta sem höfðu safnast saman í Sandgerðisbót. Þaðan var hópsiglingin á pollinn. Eftir það fór húnin nokkrar ferðir með fólkum pollinn en mjög vinsælt að fara í þessa siglingu á sjómannadaginn og naut fólksiglingarinnar þrátt fyrir norðanátt og heldur kuldalegt veður. Lúðrasveit Akureyrar lék nokkur lög á bryggjunni þegar í land var komið. Með fullri virðingu fyrir öðrum þá er sjómannastétt eins og stétt sem hefur lagt mest af mörkum til samfélagsins og hafa þurft að gjalda það æri dýru verði svona gegnum tíðina og að horfi nú til betri vegar og ástandi sé miklu betri dag heldur en var kannski fyrir mörgum ára. Það var þetta gríðarlega viðurkenning fyrir okkur þetta stórhátíð. Í Neskaupstað gerðu menn gott betur og héldu 4 daga hátíðarhöld og skemmtu sér við kappróður, dorgveiðikeppni, reiptog, koddaslag og fleira. Hafnfirðingar fögnuðu sjómannadeginu með skemmtidagskrá á höfninni. Hraustir menn kepptu hver væri manna sterkastur og vaskleg börn reyndu við þrautabraut í sjó. Börnin litist ekki munum að henda sér í sjóinn, þrátt fyrir kuldan. Hverstu farið yfir án þess að detta úti? Það tunnurnar eru langa erfiðastar, en nei, ég náði ekki. En var þetta ekki kalt? Smá, en þetta venst svo. Ískalt. Já. Og maður bara að frjósa. Hvernig gekk þér að fara yfir þrautabrautina? Illa. maður dattir alltaf á þessum kúlum. Og já, og það er ekki gaman að detta út í. Hvað ætlar að gera núna? Hoppa aftur út í. Þyrla landhelgisgæslunar vomaði yfir og sýndi björgun úr sjó. Og margir sóttust eftir að fara í skemmtisiglingu í boði Hafnarfjarðarhafnar, enda veðrið með allra besta móti. Sögur menningarverðlaunahátíð barnanna verður í beinni útsendingu hér á RÚV eftir fréttum og Sigyn Blöndal heldur utan dagskrána. Sigyn, hvað verið að verðlauna? Það verður sko ýmislegt verðluna hér í kvöld. Við ætlum að verðluna krakka fyrir þeirra skapandi verk, bæði útvarsleikrita, handrit, leikverk, smásögur
og síðan alltaf eru krakkarnir sjálfur búnir að kjósa það sem að þeim fannst bera af í barnamenningu á síðastinu ári og það meðal annars leiksýning ársins, sjónvarpsþáttur ársins og að sjálfsögðu bóka verðlun barnanna. Þannig að það verða margir verðlunahafar hér í kvöld og þetta við erum búin að æfa bara síðan eldstæmi morgun og þetta allt að smella og verður held ég bara mjög skemmtilegt. Mér til hals og trösts ég með fjóra krakka hér og það hann Arnaldur, hvað þitt hlutverk í kvöld? Ég pirrarinn í kvöld. Arnaldur pirrarinn og svo hún Lísbet. Ég grallarinn. Aha, og svo Máni. Ég reddari. Aha, og svo hún Þóri. Ég hrósarinn. Akkurat. Og þau ætla sem sagt að sjá hérna velunagripina og ýmislegt skemmtilegt og hérna og þau sem sagt ef að það eru sem sagt of langar ræður þá sjá þau að hérna refsa velunum. Ég held að þetta sé bara já komið gott hjá okkur hér í dag. Ég ætla að lofa góðri skemmtun og við byrjum eins og þú segir klukkan 19:45. Takk fyrir það Sigyn Blöndal, mér sem ekki þessu. Það var veðri, það verður vaxandi norðaustan átt á landinu þegar líður á nóttina, víða 8-15 metrar á sekundu þegar kemur fram á morgundaginn. En sumstaðar 13-18 suðaustur af Vatnajökli. Rigning eða slydda með köflum landið norðaustanvert en snjókoma til fjalla. Þurrt og bjart sunnan og vestanlands. Hiti 3-14 stig að deginum en það verður hlýjast suðvestanlands. Það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir þetta hér og eftir íþróttafréttunum en það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Liverpool varð í gærkvöld Evrópumeistari í sjötta sinn eftir sigur á Tottenham í úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Vardar og West Brom léku til úrslita Evrópumeistaratitilinn í handbolta í dag. Aron Pálmason og félagar í Barcelona tryggðu sér bronsið eftir sigur á Kielce. Og sjöunda umferð úrvalsdeildar karla í fótbolta lýkur í kvöld. Það urðu óvænt úrslit þegar topplið IA mætti botnliði deildarinnar IBVF í Vestmannaeyjum í dag. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Eftirliti með konu sem lést á hjúkrunarheimili í Reykjanesbæ í fyrra var verulega ábótavant þetta niðurstaða landlæknis. Dóttir konunnar gagnrýnir að atvikið hafi engar afleiðingar fyrir hjúkrunarheimilið. Ekkert samkomulag í sjónmáli þinglok og samningaviðræður í hnút. Forsætisráðherra segir minnihlutann ósamstíga en þriðji orkupakkinn þvælist helst fyrir. Hann aftur á dagskrá á morgun. Öll umfjöllun aðgerðir kínverska hersins í stúdentamótmælum á torgi hins himneska friðar enn bönnuð í Kína. 30 ár eru frá mótmælunum. Það eru gleði fréttir frá Faxaflóa því sandsílastofnin að hjarna við og þar með lundin. Rannsóknarleiðangur í dag leiddi ljós að fuglir á eggjum í fjórum lundahólum af fimm í Akurey. Og kappróður, dorgveði keppni og siglingar voru víða landum helgina í tilefni af sjómannadeginum. Í Súðavík var þess minnst að hálföld frá því að skipverjum var bjargað frá svaninu. Þessum fréttatími lokið og næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu tíðindi má allt finna á vefnum ru.is. Við segjum þetta gott að sinni og þökkum ykkur samfylgdinum helgina. Verið sæl. Rúf í kvöld. Sögur, verðlaunahátíð barnanna, bein útsending þar sem við verðlaunum það sem vel var gert í barnamenningu á Íslandi árið 2018. Sögustaðir með Evu Maríu. Eva María Jónsdóttir fer í Hvalfjörðinn og segir frá Harðarsögu og Hólmverja. Sænsk þáttaröð ástir og örlög löfandir fjölskyldunar sem rekur vinsalan veitingastæð í Stokkólmi á seinni hluta 20. aldar. Babylon Berlin þýsk glæpaþáttaröð sem gerist í undirheimum Berlínar á seinni hluta 3. áratugarins.